Gamer! Zay! Uai! Naheno anao zo fa tsy haiko tsy tody zao misy vaovao ratsy zalahy ino zala? Namatsika landoza lapitso atao si. Kaiza izy io mampihoino mana? Mbola jeune ndraiky izy Ia, 26 ans ngahy. Anao ty tsy mba mpamory koa ty. Non, tsy zay fa zana tsara vola mafatao an'izay. Ary zazanjary tsy matanora. Jo izy loso. Jesu! Azafady zanahary. Ke ino marana faty izy dia? Tsy natanty fiakarany vidin-draha tabazary tao. Ny vangona redekera zalahy. Tampoko taminazy loatra boka vidin-draha tabazary tao. Zegny ratsy raha faty. Za zala ndefa raha ataonao nge ty tsy tiako Ia sady zany agnano publication sarinazy karaha igny hain'olo karakory fitiavako izy. Anao koa tavela.